Kuhn, Johannes Lauer, Kaksmenen, kolme ja seitse. Rasmus Kesper, Audentese, Sportiklubi 24,2, Gerd Kask, Sporta 26,7. Ja nüüd siis eliitjooksja, palun, kes meil kõik stardis on, seal kas kõik peavad ja Eesti pikamaajooksja paremikku kuuluvad, siit nad on siis liikumas ja kõva aplausiga võib nüüd kindlasti toetada ja Tormi anda kätele nii korra alu Rasmus Kiselik, näeme siin osakses. Seal Sten Anders Jätt, kes teeb ilmselt tempot, siin praegu jõuame sinu sees. Siin on näha, tõepoolest ka Tiidrekud päris sama otsas jooksmas, ühesõnaga kõik on kohal. Sten Anders Jätt tegemas siis Rasmus Kiselile lõppu ja tempot ja vaatame, kuhu tempole siis praegu ära viitakse. Sa siin mainisid kindlasti ka hooajalgu ja Eesti rekordiks oleme siis 2.20, tõlgid oli 8 ja uusel 2.20.49. Ehk siis nüüd on elektroonilised võetud 98. aastast Florast. Tärineb siis see tulema. Sellest enne Andres Jeppa on jagunud need tempot tegema vähemasti siin 400 meetri jaguga, see jagub ka 600 peale ja siis läheb Rasmus oma tee. Ja kuidas siis järgnevatega? Kuidas jalg kannab näiteks Eesti 10.000 jooksu meistril? Kuidas kannatab maratoonoril Nurmel? Seda kiiruslikku vastupidavist on kõigi vaja, see on selge ja asi tuleb. Tõnnum järg võtmastab kõrvale, kui on tehtud Rasmus, Kisel, Lahed, siin on elavallus ja siin on Ram, Fostitaur, Kivistik, liitumas praegu mõlega. Ja rega võtta kõrvalt edada. Karel Sander Kliusin jookseb teisena Ram, Fosti kolmanda ja Taur Kivistik väga laiali ulatavate kõrvaga ära puntevalt kohe. Elav jälle see peaks olema siis praegu viiendal positsioonil ja kõves nüüd tagumiste lõhaga on Roman Fosti legendaarsid kiirust mäletama siin mõne aasta eest. Kui ta Vide Kõrmega on hiljuti siis intervjuus esile kõik, see on Eesti 500 metri otsus karjärus. Ja Roman Fosti on olnud juba lühemate distantsidele Eesti meister. 800 meetrit näiteks tuleb meelde ja palun väga. Ega siin palju palju vaja, kui nüüd Kaur kivistikud pikku ju tuleb ja on näha olnud, et Kaur on väga korralikku põhjakonnud. Selleks olet ka kiiruslikus mõttes elame allasõpetatele kõrvale praegu. Kes nüüd keda täpselt? Kaur võttes ennast 150 meetrit ees tööle. Olavi allasõga sõnud kõigetest, aga tõnne nüüd rakkul keskest tuleb. Olavi, ikkagi Olavi ja taga on Rasmus Kisel. Jaksab ei mitte ja kõige tuleb kohal. Kõik on kohal. Olavi, Tiidrek, Kaur kivistik, Rasmus Kisel, Roman Fosti ja paljud kõik teised. Oli äge lõpp ja kõne kõnnitada loomulikult parimad Olavi allased. Nii, aga juba, ja pidu kõnestasin aega vaadata. Unustasime muidugi aega vaadata selles suures lõpuhiituses, aga kohe saame ametlikud ajad ja teadmised ka teada. Nii kohe siis tuli aeg alla 2.26 ja Tiit Rahtema auhinna, keegi saab, mitu mees saavad, nägime seal ees Kaur Kivistik ja Tiidrek Nurme.